D'Gläichstellung tëschent Fraen a Männer ass eng vun de fundamentale Valeure vun eisem Zesummeliewen an dofir och als Prinzip an eiser Verfassung verankert. Et geet drëms, dass alleguerten d'Geschlechter d'selwecht un der Gesellschaft kënne participéieren, fir datt mer eben esou alleguerten zesumme kënnen eng egalitär, nohalteg an och erfollegräich Gesellschaft kënnen opbauen. An dofir huet Lëtzebuerg scho säit 25 Joer en eegestännege Ministère. Dat ënnerscheet eis net nëmme par rapport zum Ausland, mee virun allem weist et och déi politesch Volontéit vun der Regierung, fir datt d'Egalitéit eng politesch Prioritéit ass. Jidderee ka säi Bäitrag dozou leeschten, selbstverständlech d'Politik, awer och d'Zivilgesellschaft, déi jonk an och déi manner jonk Generatiounen. Jidderee kann hëllefen, fir datt mer déi Egalitéit um Pabeier och an der Realitéit kënne liewen. Dëst Joer feiere mer 25 Joer Beijing, e ganz wichtegen Datum an der Gläichstellungspolitik. Mee virun allem feiere mer och 25 Joer Mega. E Gebuertsdag ass ëmmer eng gutt Geleeënheet no hannen ze kucken, wat schonn alles erreecht gouf, mee virun allem ass och wichteg, dass mer no vir kucken. Komm mer paken et zesummen un a kucken, dass mer elo gemeinsam eben d'Egalitéit an eiser Gesellschaft erreechen.